Hoy en Coffee Letras, Charles Baudelaire, La invitación al viaje. Hay un país soberbio, un país de jauja, dicen, que sueño visitar con una antigua amiga. País singular, anegado en las brumas de nuestro norte, y al que se pudiera llamar el Oriente de Occidente, la China de Europa. Tanta carrera ha tomado en él la cálida y caprichosa fantasía, tanto la ilustró paciente y tenazmente con sus sabrosas y delicadas vegetaciones. Un verdadero país de jauja, en el que todo es bello, rico, tranquilo, honrado, en el que el lujo se refleja placer en el orden, en que la vida es grasa y suave de respirar, de donde están excluidos el desorden, la turbulencia y lo improvisto, en que la felicidad se desposó con el silencio, en que hasta la cocina es poética, pingüe y excitante, en que todo se te parece, ángel mío. ¿Conoces la enfermedad febril que se adueña de nosotros en las frías miserias, la ignorada nostalgia de la tierra, la angustia de la curiosidad? Un país hay que se te parece, en que todo es bello, rico, tranquilo y honrado, en que la fantasía edificó y decoró una China occidental, en que la vida es suave de respirar, en que la felicidad se desposó con el silencio. Allí hay que irse a vivir, allí es donde hay que morir. Sí, allí hay que irse a respirar, a soñar, a alargar las horas en lo infinito de las sensaciones. Un músico ha escrito la invitación al vals. ¿Quién será el que componga la invitación al viaje que pueda ofrecerse a la mujer amada, a la hermana de elección? Sí, en aquella atmósfera daría gusto vivir, allá donde las horas más lentas contienen más pensamientos, donde los relojes hacen sonar la dicha con más profunda y significativa solemnidad. En tableros relucientes o en cueros dorados con riqueza sombría, viven discretamente unas pinturas beatas, tranquilas y profundas, como las almas de los artistas que las crearon. Las puestas del sol, que tan ricamente colorean el comedor o la sala, tamizadas están por bellas estofas, o por esos altos ventanales labrados que el plomo divide en nuevos compartimientos. Vastos, curiosos, raros son los muebles, armados de cerraduras y de secretos, como almas refinadas. Espejos, metales, telas, orfebrería, loza, conciertan allí para los ojos una sinfonía muda y misteriosa. Y de todo, de cada rincón, de las rajas de los cajones y de los pliegues de las telas, se escapa un singular perfume. Un vuélvete de Sumatra, que es como el alma de la vivienda. Un verdadero país de jauja, te digo, donde todo es rico, limpio y reluciente como una buena conciencia, como una magnífica batería de cocina, como una orfebrería espléndida, como una joyería policromada. Allí afluyen los tesoros del mundo, como a la casa de un hombre laborioso que mereció bien del mundo entero. País singular, superior a los otros, como lo es el arte a la naturaleza, en que ésta se reforma por el ensueño, en que está corregida, hermoseada, refundida. Busquen, sigan buscando, alejen sin cesar los límites de su felicidad esos alquimistas de la horticultura. Propongan premios de 60 y de 100.000 florines para quien resolviere sus ambiciosos problemas. Yo ya encontré mi tulipán negro y mi dalia azul, flor incomparable, tulipán hallado de nuevo, alegórica dalia, allí, a aquel hermoso país tan tranquilo, tan soñador, es a donde habría que irse a vivir y a florecer. ¿No es verdad? No te encontrarías allí con tu analogía por Marco y no podrías mirarte para hablar como los místicos en tu propia correspondencia. Sueños, siempre sueños. Y cuanto más ambiciosa y delicada es el alma,
tanto más la alejan de lo posible los sueños. Cada hombre lleva en sí su dosis de opio natural, incesantemente segregada y renovada. Y, del nacer al morir, ¿cuántas horas contamos llenas del goce positivo, de la acción bien lograda y decidida? ¿Viviremos jamás? ¿Estaremos jamás en ese cuadro que te pintó mi espíritu, en ese cuadro que se te parece? Estos tesoros, estos muebles, este lujo, este orden, estos perfumes, estas flores milagrosas son tú. Son tú también estos grandes ríos, estos canales tranquilos, los enormes navíos que arrastran, cargados todos de riquezas, de los que salen los cantos monótonos de la maniobra, son mis pensamientos, que duermen o ruedan sobre tu seno. Tú los guías dulcemente hacia el mar, que es lo infinito, mientras reflejas las profundidades del cielo en la limpidez de tu alma hermosa. Y cuando, rendidos por la marejada y hastiados de los productos de Oriente, vuelven al puerto natal, son también mis pensamientos, que tornan, enriquecidos de lo infinito, hacia ti. Estás escuchando Coffee Letras con Eva Grijalva. El viaje. 1. Para el niño, enamorado de mapas y estampas, el universo es igual a su vasto apetito. ¡Ah! ¡Cuán grande es el mundo a la claridad de las lámparas! Para las miradas del recuerdo, el mundo qué pequeño. Una mañana zarpamos, la mente inflamada, el corazón desbordante de rencor y de amargos deseos, y nos marchamos, siguiendo el ritmo de la onda, meciendo nuestro infinito sobre el confín de los mares. Algunos, dichosos al huir de una patria infame, otros, del horror de sus orígenes, y unos contados, astrólogos sumergidos en los ojos de una mujer, la Circe tiránica de los peligrosos perfumes. Para no convertirse en bestias, se embriagan de espacio y de luz, y de cielos incendiados. El hielo que los muerde, los soles que los broncean, borran lentamente la huella de los besos. Pero los verdaderos viajeros son los únicos que parten, por partir, corazones ligeros, semejantes a los globos. De su fatalidad jamás ellos se apartan, y, sin saber por qué, dicen siempre, ¡vamos! Son aquellos cuyos deseos tienen forma de nubes, y que como el conscripto sueñan con el cañón, en intensas voluptuosidades, mutables, desconocidas, y de las que el espíritu humano jamás ha conocido el nombre. 2. Imitamos, horror, al trompo y la pelota, en su danza y sus saltos. Hasta en nuestros sueños la curiosidad nos atormenta y nos envuelve, como un ángel cruel que fustigará soles. Singular fortuna en la que el final se desplaza, y no estando en parte alguna, puede hallarse por doquier, donde el hombre, que jamás la esperanza abandona, para lograr el reposo, corre siempre como un loco. Nuestra alma es nave de 3 palos buscando su Icaria. Una voz resuena en el puente. ¡Atención! Una voz desde la cofa, ardiente y loca, clama. ¡Amor! ¡Gloria! ¡Felicidad! ¡Infierno! Es un escollo. Cada islote señalado por el vigía es un Eldorado prometido por el destino. La imaginación, que acucia su orgía, no halla más que un arrecife al amanecer. ¡Oh, el infeliz enamorado de tierras quiméricas! Habrá que engrillar y arrojar al mar a este marinero borracho, inventor de Américas, para el cual el espejismo toma el remolino más amargo. Como el viejo vagabundo, chapaleando en el lodo, sueña, husmeando en el aire, brillantes paraísos. Su mirada hechizada descubre una capúa, en cuanto lugar la candela alumbra un tugurio. 3. Asombrosos viajeros,
qué nobles relatos leemos en vuestros ojos profundos como los mares. Mostradnos los joyeros de vuestras ricas memorias, esas alhajas maravillosas, hechas de astros y de éter. Deseamos viajar sin vapor y sin velas, para ahuyentar el tedio de nuestras prisiones. Haced desfilar nuestros espíritus, tensos como un lienzo, vuestros recuerdos enmarcados por horizontes. Decid, ¿qué habéis visto? 4. Hemos visto astros y olas, hemos visto playas además, y, malgrado muchos choques e imprevistos desastres, nos hemos hastiado, a menudo, como aquí. El esplendor del sol sobre el mar violáceo, el esplendor de las ciudades en el sol poniente, encendían en nuestros corazones el impulso inquietante de sumergirnos en el cielo con su reflejo fascinante. Las más ricas ciudades, los más amplios paisajes, jamás contenían el atractivo misterioso de aquellos que el azar forma con las nubes. Y siempre el deseo nos tornaba inquietos. El gozo acrecienta del deseo la fuerza. Deseo, viejo árbol, al cual el placer sirviéndole de abono, entre tanto acrecienta y endurece su corteza. Tus ramas quieren ver el sol de más cerca. Crecerás siempre, gran árbol, más vivaz que el ciprés. Sin embargo, nosotros, con cuidado, recogimos algunos croquis para vuestro álbum voraz. Hermanos que encontráis bello todo cuanto viene de lejos. Hemos saludado ídolos engañosos, tronos constelados de joyas luminosas, palacios adornados cuya férica pompa sería para vuestros banqueros un sueño ruinoso. Vestimentas que son para la vista una embriaguez, mujeres cuyos dientes y las uñas están pintados, y juglares sabios que la serpiente acaricia. 5. Y después, todavía, ¿qué más? 6. Oh, cerebros infantiles, para no olvidar el tema capital, hemos visto en todas partes, y sin haberlo buscado, desde arriba hasta abajo la escala fatal, el espectáculo enojoso del inmortal pecado. La mujer, esclava vil, orgullosa y estúpida, sin reír extasiándose y adorándose sin repugnancia. El hombre, tirano goloso, lascivo, duro y ávido, esclavo de la esclava y arroyo en la cloaca. El verdugo que goza, el mártir que solloza, la fiesta que sazona y perfuma la sangre, el veneno del poder enervado al déspota y el pueblo amoroso del látigo embrutecedor. Muchas religiones semejantes a la nuestra, todas escalando el cielo, la santidad, cual un lecho de plumas donde un refinado se revuelca, en los clavos y la cerda, buscando la voluptuosidad. La humanidad habladora, ebria de su genialidad, y enloquecida, hoy como lo estaba ayer, clamando a Dios en su furibunda agonía. ¡Oh, mi semejante! ¡Oh, mi Señor! ¡Yo te maldigo! Y los menos necios, atrevidos amantes de la demencia, huyendo del gran rebaño acorralado por el destino, refugiándose en el opio inconmensurable. Tal es del globo entero el eterno boletín. Estás escuchando Coffee Letras con Eva Grijalva. 7. Amargo sabor aquel que se extrae del viaje. El mundo, monótono y pequeño, en el presente, ayer, mañana, siempre, nos hace ver nuestra imagen, un oasis de horror en un desierto de tedio. ¿Es menester partir? ¿Quedarse? Si te puedes quedar, quédate. Parte si es menester. Uno corre, el otro se oculta para engañar a ese enemigo vigilante y funesto. El tiempo. Él pertenece a los corredores sin respiro. Como el judío errante y como los apóstoles, a quien nada basta, ni vagón ni navío, para huir de este retiro infame, y aún hay otros que saben matarlo sin abandonar su cuna. Cuando, finalmente, Él ponga su planta sobre nuestro espinazo, podremos esperar y clamar, ¡adelante! Lo mismo que otras veces,
cuando zarpamos para la China, con la mirada hacia lo lejos y los cabellos al viento. Nos embarcamos sobre el mar de las tinieblas, con el corazón gozoso del joven pasajero. Escucháis esas voces, embelesadoras y fúnebres, que cantan: por aquí, vosotros que queréis saborear el loto perfumado. Es aquí donde se cosechan los frutos milagrosos que vuestro corazón apetece. Acudid a embriagados con la dulzura extraña de esta siesta que jamás tiene fin. Por el acento familiar barruntamos al espectro. Nuestros pilares, allá, nos tienden sus brazos. Para refrescar tu corazón, boga hacia tu Electra, dice aquella a la que en otros días besábamos las rodillas. 8. Oh, muerte, venerable capitana, ya es tiempo. Levemos el ancla. Esta tierra nos hastía. Oh, muerte, aparejemos. Si el cielo y la mar están negros como la tinta, nuestros corazones, a los que tú conoces, están radiantes. Viértenos tu veneno para que nos reconforte. Este fuego tanto nos abraza el cerebro que queremos sumergirnos en el fondo del abismo, infierno o cielo. ¿Qué importa? Hasta el fondo de lo desconocido para encontrar lo nuevo. Coffee Letras, literatura con voz de mujer.